Zeki cemidan, zeki qulaqlıq ve yürüş içün telükesizlik yastığı. Las-Vegasta zemaneviy turmuş tehnikasınıñ sergisi açıla. Yañılıqlar aqqında mühbirimiz tafsilâtlıca tarif ete. Bu, zeki cemidan, saibiniñ artından yüre, onıñ betini tapa ve areketlerini qarşılay. Cemidanda saibini közetken cep telefonı kibi bir cihaz bar. Bu cemidan telefon vastasınen laf etseñiz, diger qoluñızda ise qave filcanını tutsañız bile, artıñızdan yürecek. Zeki qulaqlıqlar, qullanıcınıñ etrafında ses zarını yaratqan bir cihazdır. Mahsus sensor başıñıznı angi tarafqa aylandırılğanıñıznı belgiley, yani qulaqlarıñızğa nisbeten davuş menbalarınıñ ne yerde olğanını. Ve buña esaslanıp, qulaqlıqlar ses sedanı yayınlay. Sergide zeki telükesizlik yastığı da taqdim etilgen edi. İnsan yıqılğanda, köre bilecek zararnıñ ihtimalı eksile, yürüş vaqtında is etilmey, tüşüv daqasında ise birden üfürile. Bu sene tehnikanı 150 memleketten 4000 şirket taqdim etecek. Tedbirge, teşkilâtçılarnıñ degeni kibi, er 100 biñ insan kelecektir.